السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيو تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا باج 172 غادي نشوفوا لا كونجوغيزون صفحة 172 من الكتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي ديال السادس ديال لا سيزيام اني. الوغ هنا عندكم ايفالواسيون اي كونسوليداسيون. التمرين الاول طلبوا منكم de conjuguer les verbes entre parenthèses au passé composé. يعني عطاوكم أفعال بين قوسين وطلبوا منكم باش تصرفوهم في لو باسي كومبوزي. الجملة الأولى عطاوكم لو فيرب بارلي. alors parler هو فعل ديال premier groupe. عطاوكم تصرفوه في tu في la deuxième personne du singulier. alors le verbe parler كيتصرف ليا avec l'auxiliaire avoir. alors كنقولوا tu as parlé au directeur يعني هضرتي مع le directeur. B vous عندي le verbe aller. alors le verbe aller كيتصرف ليا avec l'auxiliaire être. vous êtes allé en voyage en Égypte. كتلاحظوا باللي aller فاش تصرف ليا مع être اشنو درنا لاكور يعني aller درنا لها اس. vous êtes allé alors aller درت لها اس. الا كانوا هاد vous يعني المخاطب كانوا بنات ولا كانوا إناث اشنو غندير vous êtes allé avec E accent E S. C alors guérir. Il a guéri. alors il le verbe guérir il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. كنقولوا il a guéri de sa maladie. alors guérir هي برا تشافى هو برا من المرضى ديالو. il a guéri de sa maladie. D le verbe dormir. ils ont dormi. alors غادي تلاحظوا باللي dormi ما غاديش ندير فيها اس درت غير dormi اي بوحدها. علاش؟ حيت عندي هنا il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. avoir ما كنديرش معاه لاكور يعني ما كنديرش اس. الا كان الجمع ما كنديرش اس ولا كانت المؤنث ما كنديرش او. لاكور كيدير ليا غير في l'auxiliaire être. avoir لا. alors ils ont dormi درت ONT ils ont dormi ou I sans S dans le train c'est-à-dire نعسوا في le train ولا نعسوا في التران. eux visiter. j'ai visité la ville d'Agadir. alors visiter حتى هو كيتصرف ليا avec l'auxiliaire avoir. j'ai visité la ville d'Agadir يعني زرت مدينة أكادير. F admirer. alors nous avons admiré le coucher du soleil. admirer كيتصرف ليا حتى هو مع avoir. alors nous avons admiré. غتلاحظوا عاوتاني بلي عندي نو و admirer ما درتش فيها اس. علاش؟ حيت il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. nous avons admiré le coucher du soleil. j'ai عندكم le verbe finir c'est un verbe du deuxième groupe. elle حتى هو كيتصرف ليا مع le verbe مع l'auxiliaire avoir. alors elle a fini sa randonnée avant l'orage. voilà. غندوزو دابا للتمرين الثاني. طلبوا منكم de conjuguer les verbes à l'imparfait aux personnes demandées. غادي نصرفوا الافعال اللي عطاوكم في l'imparfait وفي les personnes demandées. alors les terminaisons ديال l'imparfait شنو هما؟ AIS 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 IONS IEZ ou AIENT la troisième personne du pluriel. alors طلبوا منكم de conjuguer le verbe être tu ou il avec S. alors tu étais كتسالي ليا AIS ou il était ou AIT ou il avec S était avec AIENT. le verbe voyager طلبوا منكم باش تصرفوه في elle ou في il avec S ou في no. alors اشنو غادي نديرو؟ غنحيدو ER وغادي نديرو لا terminaison. normalement elle voyageait. إلا حيت ER ودرت غير AIT غتقرا ليا voyager. alors عندكم voyager و manger و nager كنحتفظوا بهاد او اللي سطرت لكم عليها. alors elle voyageait حيت الا ما كانتش عندي هذيك او غتقرا elle voyageait. نفس الشيء بالنسبه ل il avec s درنا elle il voyageait.
وخليت لو او، حيت الا ما كانتش عندي هذيك او غادي تقرا ليا il voyageait اوتوماتيكمون غيولي خطا. nous voyagions، alors nous voyagions هنايا ما درتش او، علاش؟ حيتاش اصلا جي مع اي كتقرا جي. nous voyagions اي او ان اس. ندوزو دابا التمرين الثالث. طلبوا منكم de compléter avec le verbe être ou avoir à l'imparfait. غادي نكملوا هاد النص اللي عطاونا بلو فيرب être ولا avoir، ولكن بشرط انه خصو يكون مصرف ليا في l'imparfait. alors pendant notre voyage يعني في السفر ديالنا nous avons rencontré un célèbre humoriste. nous avons rencontré يتلاقينا. nous avons rencontré تلاقينا مع un célèbre. كنقولوا célèbre هي مشهور، شي واحد اللي كيكون مشهور. un célèbre humoriste يعني واحد الكوميدي ولا شي واحد اللي كيضحك الناس مشهور. مثلا حنا عندنا ايكو c'est un célèbre humoriste très gentil، شي واحد اللي ظريف بزاف. alors il avait des yeux rieurs. هنا غادي نديرو لو فيرب avoir. il avait des yeux rieurs يعني عينيه كانوا كيضحكوا. j'étais impatient de mieux le connaître. j'étais ما غاديش نقولوا j'avais impatient، كنقولوا j'étais. انا كنت impatient يعني ما كانش عندي الصبر باش نتسنى. j'étais impatient de mieux le connaître، بغيت نتعرف عليه اكثر. il nous a présenté sa femme. il nous a présenté sa femme c'est-à-dire قدم لينا مرتو. elle alors هنا كنهضروا على هي. elle avait une robe bleue. alors elle شي حاجه une robe bleue، كانت عندها واحد ولا كانت لابسه واحد الكسوه زرقاء. ils étaient dans le même hôtel que nous. ils يعني هما كانوا، ما غاديش نقولوا ils avaient ولكن ils étaient يعني كانوا في نفس لوتيل معنا. leur chambre avait une magnifique vue sur la mer. leur chambre يعني الغرفة ديالهم ولا البيت ديالهم كانت عندها واحد. leur chambre avait une magnifique يعني واحد لا vue زوينة، واحد المنظر على البحر. nous étions heureux de les avoir rencontrés. هنا غنقولوا nous étions، ما غاديش نقولوا nous avions، يعني كنا فرحانين بزاف حيت تلاقينا معهم. quatrième exercice. conjugue les verbes à l'imparfait aux personnes demandées. طلبوا منكم باش تصرفوا الافعال في l'imparfait وفي les personnes اللي طلبوا منكم. عطاكم لو فيرب مونتي. alors هنا طريقه سهله باش كنصرفوا الافعال في l'imparfait. كتحيدوا er وكديروا لا terminaison. يعني il شنو غندير؟ غنحيد er وغندير ait حيتاش عندي جو كندير فيها ais، tu ais و il و elle ait. alors monter غادي نحيد er وغندير il monter ait. il avec s غنحيد عاوتاني er ولا terminaison ديال il avec s هي aient. il montait. nous montions. voilà ions. le verbe aimer عطاكم باش تصرفوه في nous وفي vous وفي je. alors nous aimions غنحيد عاوتاني er وغندير ions. nous aimions. vous aimiez غنحيد er غندير iez و j'aimais اوتوماتيكمون كنحيد عاوتاني er وكندير ies. le verbe briller alors عطاكم باش تصرفوه في je la même chose. غتحيد er كندير في je كندير فيها ies. alors je brillais، tu brillais، nous brillions. فوالا هكا غادي نكونوا جاوبنا على 4 ديال الاسئله ولا 4 ديال التمارين اللي عندكم. j'espère bien تكونوا استفدتوا.